Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai kezingkeu zie 11 tingkum kum 2024 keu mai tingchu gu kedeirei ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu Zeme mangka pau railangbe tew ze, naikum tingkum kum 2024 Indiaram kedei ge Lok Sabha election suage Anupriya Patel kacheube pui du ze Z security ze pei gai de lei ze sa lei. Haryana State gu governmentme ne Haryana State ge ze machi lam ge zai leisi education lam ge ze tei ntua gai rabe hanggene chunane Haryana State lungki ge ze madrasa bam du zai chirumak ze gurukul bam du ze mâ teleine ge governmentme lam gene kangngabe ze ngau gu lei ze kacheu de lei. Helu tâtewme ram ne protest tew zai penui ne movement tew ze bambe kakge chunage penui Delhi ge ze rail zai gari tiebe ze tew nsau gu lei bebe ziegene Haryana policeme ne rangchi ge ze mau mak ketew ze penui ne gari tiebe tew nsau lei dezai nane penui peireige action kedibe lu gu lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze helu tâtewme ramme mâ pi zai penui ze tew nsau rabe hanggene state kecham kechambe gene policeme ramme ze du wang lu ze chunage action lu ra hangge ready ze lamui de lei ze kacheu de lei. Zai aize helu tâtewme ram ne chuna re kachangbe du protest gume tew ze movement tew ze bambe ze governmentme penui ne kie ze bambe ze tewpui makbe ziegene chuna re kachangbe du saukeu mak le sui ze pebâm kecham kechambe ge movement tewbe ze tew ndua ze bam de lei. Zai chirumak ze helu tâtewme ramme zai helu tâtewme ge pesuitewme ne kezingkeu zie 15 lungki ge Indiaram kedei ge pebâm kecham kechambe gene helu tâtewme leine wang ndui kam gai ra hangge du kiam gai zai penui ne du kû kam gai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage ze Election Commission Arun Goel kacheubepeu ne petâ bam gene sound di de lei ze kacheu de lei. Zai chirumak ze mangka paume ne pau gai ze chunage Election Commission ge ze members kechum CEC tâ bam ge bambe ze mina hangkat runne lamui lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat runne petâ bam ge bambe peu zi zene Rajiv Kumar lamui lei ze kacheu de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election suage ne Arun Goel kacheubepeu ne petâ bam gene sau zai petâ bam gene pa tatpat tibe ze ngkau tâtewbe ne mei kacheube ze mi du chî nchi lak ze lamui re lei ze sa lei. Rajasthan State ge ze petrol pump kunta kak 48 lan mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chize nchumai kezingkeu hezie 12 riak kachangbe penui chi petrol pump ze lan mak ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu petroleum mantri ne rangchi gai ze Indiaram kedei ge ze CGD, City Gas Distribution du ze focus tew ngki ze chibe du ze tei ntua gu lei ze kacheu de lei. Zai city ze gas distribution du ze tei ntua gai zai chibe ge focus tew gai dezaine gas li ze cham gu lei ze sa lei. West Bengal State leisiki leine ge naikum tingkum kum 2024 kum ge Ram Navami ge ze chuti ngau kam gu lei ze kacheu de lei. Pelam zane tat tibe tingkum kum 2023 Ram Navami ge ze chi West Bengal ge ze kakeleube pebâm pebâmbe ge misongga ze patbe ziegene naikum tingkum kum 2024 kum ge West Bengal State gu Chief Minister tewbepui Mamata Banerjee ne rangchi gai ze Ram Navami ge school leine ge chuti ngau kam ra hangge elan ze tew'nchi gai de lei ze sa lei. ISRO Chief Somnath kacheubepeu ne rang ze tingkum kumna ge Kulasekarapatnam launch pad ta zane tewkam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirunmak ze naikum tingkum kum 2024 kum ge ze Chandrayaan 4 du ze du launch tew ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chibe hanggene chunage Chandrayaan 4 gu ta ze du tewtat che la dai mui de lei ze sa lei. Indiaram kedeime du America kedeime ne ketuâ hi ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Indiaram kedeime ne kasra herarit benai a rubella herarit tu nggi rabe reheu ze teleu nchi gai lube ziegene America kedeime ne ketuâ hi ze pei gai de lei ze cheu zai chirunmak ze WHO me ne du Indiaram kedeime du ze penui suibe sam ze du peichang gai de lei ze sa lei. Bigg Boss winner Elvish Yadav kacheubepeu du ze Haryana ge FIR tew gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Elvish Yadav kacheubepeu ne Delhi gu YouTuber du ze Gurugram Haryana ge kû gai lu ze pechu beu zai pechu ze tew keleu bei de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene police FIR ze tew gai de lei ze kacheu de lei Elvish Yadav ziegene. Chunage Bharat Jodo Nyay Yatra tew ze bambe ze Gujarat State ge lamui de lei ze kacheu de lei. Zai Gujarat State ge zi 3 ne mai ge Congress Party leader Rahul Gandhi ne BJPme du sa ze, BJPme ne Adani gu karza zane maaf tew dau di lei, kane leuse du helu tâtewme benai anui gume publicme gu karza ze maaf tew mak lei ze Congress Party leader Rahul Gandhi ne sa de lei ze kacheu de lei. Chhattisgarh State ge Congress Partyme ne sa ze lak 30 sone du kieme du ze employee ze pei gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe employee hanggene penui chunage poster ze du post ze tew nchi gai de lei ze kacheu de lei. Andhra Pradesh State ge naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha ge ze TDP benai BJP partyme herua lu zai alliance tew lu ze gathbandhan gene nta gu lei ze kacheu de lei. Zai aibe TDP party benai BJP Bharatiya Janata Partyme Andhra Pradesh ge ze tingkum kum 6 suage penui gu alliance ze penui ne herua lu gathbandhan teleu ze bambe ze pang di kau de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha ge ze aibe party kena herua lu ze nta dai gu lei ze sa lei. Namai kezingkeu zi 11 tingkum kum 2024 keu mai tingchu gu kedeirei ngkane aigene lui gai ra de lei. Zai namai tingchu gu kedeirei ngkane petau siabe ziegene wang ri di de lei. Nui haimena ne lun gai de ra de lei. Pi gai ze ngking gai nim ze tuâ de lei.